Selamat malam, kembali lagi di channel Riko Nur. Kali ini aku sendirian guys, dan tanpa ditemani oleh Riko. Entah kemana dia, gua nggak tahu guys. Tapi bodo amat lah. Kali ini gua mau berbagi cerita sedikit tentang pengalaman horor gua. Gua tuh pernah ngalamin kejadian aneh. Waktu itu hari Kamis, tepat pada malam Jumat guys. Dan gua biasa sama teman-teman gua, ya termasuk Riko teman gua itu, gua biasanya itu ngopi di tempat, ya di suatu tempat langganan kita biasa ngumpul di sana. Dan kita biasanya pulang malam, dan yang sering pulang duluan itu gua. Dan waktu itu gua pulang jalan kaki, gua nggak bawa sepeda waktu itu. Gua jalan kaki menuju rumah gua, dan di rumah gua itu sebelum jalan ke rumah gua itu ada kuburan. Dan waktu gua lewat tepat depan kuburan tersebut, gua ngerasa ada hal yang aneh guys, aneh banget. Seperti ada yang manggil-manggil nama gua, ada yang pegang-pegang pundak gua, ada yang pegang kaki gua. Ya menurut orang-orang sih, kalau di orang-orang rumah gua sih disebutnya di kuburan tuh memang angker, terkenal angker. Dan siapapun yang pulang malam di sana itu bakalan pasti digangguin oleh penunggu di sana. Waktu itu gua kan merasa dipegang pundaknya dan kaki atau badan lah. Gua lihat ke belakang nggak ada siapa-siapa. Dan waktu gua lihat ke depan gua melihat ada yang lewat. Cepet banget. Mata gua tuh sampai siapa ya? Gua sempat mikir, mungkin hanya perasaan aku saja. Dan gua terusin aja jalan sambil lihat ke bawah gini, ke bawah. Terus setelah gua ke bawah, ada sesosok kaki tepat di depan kaki gua. Entah gua berhenti guys, dan setelah gua berhenti, gua lihat dari bawah, yang di bawah itu kakinya, kukunya panjang banget guys. Panjang, ini hitam dan banyak bulunya. Setelah gua lihat ke atas, peliharaan monyet teman gua. Lo takut? Ya, gue memang gak percaya sama hal-hal gituan. Tapi ya, gue itu merasa aneh. Setiap ada YouTuber yang buat video paranormal experience, itu selalu menjadi viral guys. Aneh banget menurut gue. Dia cerita di depan kamera, cerita yang belum tentu ceritanya itu benar guys. Seperti cerita gue barusan. Tapi yang aneh itu, kenapa orang-orang Indonesia itu suka banget sama video yang bohong gitu. Percaya banget sama cahaya guys. Oke lah, mungkin kalian semua udah cukup takut, dan makasih telah menonton video gua. Jangan lupa untuk klik like, komen, dan subscribe. Kalau kalian merinding, komen di bawah, subscribe, dan juga share ke teman-teman semuanya. Oke, see you on the next video, and bye.